Ótkizgish shtabı. Assalawma áleykum, esitemen. Allo, assalawma áleykum. Meniń úyimnen gazdiń iyisi shıǵıp turıptı, kelip járdem berseńiz. At familiyańız? Nurtilew. Húrmetli rayonımız turǵınları! Gúz-qıs máwsimin artıqsha zıyansız ótkeriw, xalqımızdı úzliksiz elektr energiyası, tábiyǵıy gaz, ishimlik suwı hám kómir menen támiyinlew, kóp qabatlı turaq jaylarda júz beriwi múmkin bolǵan avariyalıq jaǵdaylardıń aldın alıw hám sociallıq obyektlerde puqaralarımız ushın qolaylı sharayatlar jaratıw maqsetinde Qońırat rayonı hákimligi janında gúz-qıs shtabı shólkemlestirildi. Húrmetli puqaralar, eger sizde usıǵan baylanıslı sorawlarıńız hám múrájatlarıńız bar bolsa, shtabtıń úzliksiz túrde islep turatuǵın 61 kodı menen 312 36 36 telefon nomerine qońıraw etseńiz boladı.